Hello, my brother. Please, I beg, just give me some minutes of your time. Please, let us reason together. Please, thank you. So, I'm by name Bishop Oviedo. Bishop Oviedo is my name. Please, I have some things I would like us to reason together. Please give me your time. And before then, I beg, make we enjoy this song. Make we just enjoy am together small. You know? Make we enjoy am together small. Because wetin I wan talk about, this song, e get point for the matter. Because the song mean say, make God show us the way. Make God show us the way. That is the meaning of the song. And wetin I dey try to talk about also, na concerning your tomorrow. As we dey see things, we need to dey bring am out to advise other people. If somebody made mistake or if we made mistake, we need to quick talk so that other person no make the same mistake. Oh yes, so no mama de oh baba, show me the way. Give me the strength, yeah, yeah, yeah. Because woman here, do mama de oh, do mama de oh, do mama de oh. Osayupa, no, no. Yode, Osayupa, negboka, Osayupa, gbogbo, nana di yode, la baba, egume de baba, egume de, egima de, la baba. Tirajo, tiravere, marajo, timaravere. Rupa ye dagbon o, ove rupa ye dagbon we. So, before now, make I start because time not too dey like that, you know. So, the thing wey I dey try to talk about be say, e get somebody wey be say this my friend wan build family, you know, e don decide say e wan marry. E don decide say e wan settle down. E don decide say e ready to hustle, e ready to fight to make sure say this family wey e wan build now, make im children no suffer wetin im suffer. Make im own children, im pikin dem, no be suffer that poverty, that poor, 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 poor vavatete wey im pass through, wey be say even to soak garri na problem. So now he ready to fight house, to fight hard, to build house, buy motor, get money to dey spend. The children go go school, go enjoy life. So, because most of our fathers in this process wey be say im dey get this thought now, then I put the word to him. Remember, most of our fathers don make some mistakes wey be say, my friend, you no need to make o. Even me. Because some of our papa dey kill them because of land matter. Some of our papa die in the process wey dem dey fight for their community. Some of our papa dey kill them to take over their house. Na somebody kill them. And some of our papa kill person to take over their own house, to take over their land. Na vice versa, na the thing dey go. Because as they were committing those things, they think say na that place na the children go dey forever. And most of our fathers wey fight for community, fight for villages, fight to make sure say the thing remain, most of their children now are no more there. Many don comot for the village sef. Some don even comot for the community. All the way na foreigner come even dey the village now, dey the house, dey take care of the thing sef. Wey be say in this process, blood was shed to protect the house, the land, the empire. But today, because of the children wey commit those things, they don comot for that place. They no dey use that house again. Even if you even reach the house, some don even fall, break for some part. Don even, some don, nobody even dey some. And now tell me, all those crimes, all those things wey be say those our fathers do that time wey they commit o, I no know as I wan take talk am. In the process of fighting to keep that village or keep the community or keep the family or keep the home, and when the children don grow, all of them don move, all of them don gbase, they don even, some don dey another state, dey live well. Some don even dey abroad, like Ghana, like Senegal, like Cameroon. They go say abroad. Abroad na abroad now. Even Niger na abroad. As far as say you don comot for where you dey. Some don even dey like America. Na that one be abroad for your mouth, abi? For your mind, bro. Abi my sister. Or you don dey Canada. You don dey London. You don dey Germany. You don dey Italy. You don dey. Na that one be abroad. You don dey Spain, you know. Senegal and Ghana no be abroad. So, and that house now, e come dey there o, nobody dey again. You understand? So wetin I dey try to talk be say, many of us nowadays, before we take any step, make we try to dey reason am. Even if you dey do business with your friends, you betray your friend to collect the money to go build house, so that make you for comot for rent, una too suffer. You no wan make your children suffer wetin your papa suffer. Or you no wan make your children suffer wetin you suffer for your papa, because papa no fit build house. You play this your friend, you go build house, or you dey sell land. Una fight o, because of this land na my own. In the process of fighting for the land, una kill somebody. Last last, the land, they come still leave am for you. Because say you dey find land wey you wan build house, make your children for comot for rent, make we comot for rent, because you wan build better family. Last last, when your children come grow, you sure say they no comot for that house? Are you sure that your children will remain for that house forever? Because of house wey you kill person, because of land wey you kill somebody, okay, because of family wey you wan build, you betray your friend, you carry the money gbase. Now you think say at the end, your children now, they go live for that thing to enjoy that thing forever. The wealth you are fighting for now, is it the wealth that will keep your family forever? Or abi you na bad papa wey no dey pray good prayer for your children, say, "Omo sọmọ awọ my hand," say, "Omo asọmọ o, omo asọmọ." Say your children go pass you. Say your children go know pass you, your children go better for life pass you. Abi you be that kind wicked father wey no dey pray that kind prayer for your children? Wey be say you want make you be say that house wey you build now, na there your children go just dey before they die, and their own grandchildren go still dey there before they die. Are you that wicked? Wey be say na that thing motivate you to go commit that kind crime. Because you know say as you don commit am now, fit build this house now, fine house, you get fine car. Now all your children now, when they don even grow, fence the house round, and there they come dey forever. That time, we know wetin you suffer for, say e get reason, so that your children no go suffer for lifetime again. Na im make you commit all those things. But we dey forget sometimes to reason am say if our children don grow, most of us now, all those crimes wey our fathers commit, some don grow, we don leave our fathers, we don comot for the house, don dey live our life where we dey. Na only our papa come even dey the house, na dey the compound with our mama, if e be say dem fit bear the pains of marriage together, live together till the end o. Because to stay together till that kind age, e no easy for marriage. Na only God. We just have to pray. May God give us a good wife, may we understand ourselves, you know, stay together. If dem still stay together, na your papa, your mama come dey that house till now alone, dey enjoy am. Meanwhile, God don bless you, na you don build your own. So tell me now, the crime, the blood wey that man shed that time, because na because of una him do am o. And now una don leave the man, una don leave the mama, make dem use their head carry the sin alone. And the time wey papa dey commit this crime, he no know say tomorrow these children go grow, dem go leave am. Only you come use the head carry this sin. You see, huh? So before we take any step for life, make we first dey think, make we first dey reason. Because any step we take in life, any process, anything we dey do now, at the end, God go ask us. You understand? So my piece of advice be say, abeg, make we not because of you wan build family, dey commit too much crime wey not too good. There are things you can do peacefully. Because of children wey wan commit all those things now, if dem grow, dem go leave you tomorrow. Dem go start their life. Na only you come dey there, odo agba o mie mie. Na that time you come sit down, dey think of the evil wey you commit to build that house wey you dey now. Because say make you comot for rent, say we no wan suffer again, make your children for see house dey. And now your children don grow, dem don leave you for there. You are now alone. You have been left alone. No be juju be that. So before we take anything in life, anything wey we dey do, any decision, make we dey sit down, dey reason am well. This thing wey I wan do now, this thing worth am? If I kill this person now because of say we dey drag land, this life wey I dey so, e worth am? If I betray this my sister now, I wan get the money. This world, e worth am? Even if I betray my brother, my mama and papa, make we dey think. If we get all this mind, get this thing wey I dey try to dey talk, I no fit know am finish. I just dey talk the things wey I fit know. At least make you try use your own mind now, calculate wetin I dey talk on your own. E be like Bible. You go go this church, this pastor go preach John 3:16 in a different way. The other one go preach am in a different way. You go go another one, the other one go dey use am do prayer. The other one go say no, one use am. So everybody don go say no, we never even understand am finish o. We need to understand. So everybody get the way e take dey understand things, my brother and my sister. I no know am finish o. Make you still try reason wetin I dey try to talk. If this world wey we dey live so, worth all those crime wey we dey commit, when we know good thing, we no wan do am. We dey say no, say na the other side now we wan do because say I wan enjoy for this life. You go see the enjoy, enjoy now. You go old. Abi you no go old? One day, you go leave am, then you go face God. You go tell God how you take do am. That time you will be alone. You go come see say no be because of the family o. Your family no go dey there o. Your children no go dey there o. And because of the house wey you commit that time, build that house, buy the land. The one wey your children come buy tomorrow, e go pass am o. E go pass that house wey you build now. That your house sef, if care no take you, your children go even sell am. If dem no sell am before you do, na their friend dem go dash o, make dem go dey stay there. Because Benin people get am for parable say we dey pray. Benin get am, na prayer of Benin, na our own prayer. Say, make our children better pass us. Na only wicked papa go say make children no better pass am. Say this thing wey e commit all this thing for now, this thing wey e suffer so, make e children dey there, make their grand grandchildren dey there, make all of them dey there, their next generation. That's why he go know say, okay, see the reason when I do this thing, Baba God, you no see am, you no see am say dem still dey there. You are a wicked father. You are a wicked father. So this world wey we dey live, all those things wey we dey commit, you have to be very careful. You have to be very careful because e no worth am. Thank you, my brother, my sister. Abeg, make una still try to dey help me small small. If na to subscribe to my YouTube channel, on Facebook also, Instagram, the other Instagram, I no know wetin happen to that one. I no fit access am again. I create new one now. Wey be say my picture, the picture wey dey my Facebook, the Instagram wey that the same picture dey, TikTok, yeah, you know say na that one I dey use now. The other one when I wear red shirt that time, I no fit access am again. I no know wetin happen. I don put my password, put my email address, everything correct. I no know wetin happen. But I get a lot of followers there. So, my brother, my sister, as I don talk since, make we bring the thing down in order not to take much of your time. So, any decision we are taking in life, anything we are doing in life, put God first. Put God first. We know say suffer dey. Suffer fit make person do anything. The other side still reason am say, at the end when you and God go see, suffer go dey there to tell you say na me cause am. Poverty go dey there to tell God say na him cause am. Make God use am pity you. Because God don give all of us that understanding, that spirit of knowing good and bad. So na that understanding na him go stand, na him go be your judge that day, na him go be your neighbor, na him go stand with you. Understanding go dey there of good and evil. The evil one go dey there, the good one go dey there. Na then that spirit wey God give to every human being of knowing good and bad, that spirit will be there with you on your day with God. Your children no go dey there. Your mama no go dey there. Your papa no go dey there. So if you commit anything because you want to make your father okay, you want to make your brother okay, your brothers okay, you want to make your family okay, remember, on the last day, you will be alone. You will be alone. They go leave you. Na only you go dey there. Na only you go dey there. The only thing wey go stand with you, I don first talk am just now. Na that spirit wey God give every human being of knowing good and bad. Na him go stand with you that day. The good one, the evil one go dey here. Then you come dey use your mouth, though you know your arrow, dey tell God how you take use the two spirits wey him give you. Because when you dey do the thing, you know say na bad thing you dey do. When you do good thing, the good one, you still tell you know say na good thing you do. Even as you don commit all those crime, you dey use the money dey help people. You don know say na good thing you dey do, but the source of that money, na there go judge you with God that day. No be say you don go use am help people. No. No be like that. Because there are many ways to get money. Why you no think of the good one? Take suffer pass through the, because you wan rush, you wan fast pass your shadow. So life be. Make we take am easy. Abeg, as I was saying, should please encourage ourselves. Share the video. Share, share, share. Share to others. Make people still hear this thing. I no know all finish o. So that make we dey reason together. Na I dey. Na I dey. Agba no ma fu arun pa here. One person no fit know everything, and no one is perfect. That is the interpretation of what I just said. As a primary 6 graduate. Now you know. So that is it. Make we try to dey follow ourselves. Because this life, try to know say you are on your own. You are on your own. You are on your own. Na so I be. Na my own I dey. When that trumpet will sound, you will go alone. Everything wey you commit, na you go. This hand that dey see am, look am front and back. This hand, nothing go follow. Even if you are married, say ring dey here, that ring that day, na inside there go rotty put. E be like say dem even dey remove am sef. Because dem know say e wan go waste. You see am, empty hand, so go take go back. So when you are taking any decision, sit down and think very well before taking any action. Make you first take know say na your own you dey, even though you get 20 children, even though you get millions children, that day, all well, na your own, na you dey. Na your own you dey. Na only you go dey shout, "Baba God, I dey go church. I be pastor." All those fake miracle wey you do, God go ask you. And you go say because you do am make people for know God. Which God? You are on your own. You wey dey preach God, the kind example wey dey show to us, you no dey show example say you really know the God. Fake bishop everywhere, fake pastor everywhere. God, God, God. Oyibo wey dey show the lifestyle of the Bible. Everywhere calm. We wey dey read down, read the Bible, read the Bible, see how the place still be. You are on your own. Oyibo are living the life of the Bible without reading it. Na the lifestyle wey dem dey live, na dem write inside Bible, wey dem give Africa make dem dey read. Africa own na to read, no be to live the right lifestyle, no be to do the practical. Say make una dey read. And you go dey there dey read the Bible, you go see who dey teach you the Bible, go get plane, go get private jet, go get this one, you go dey there still dey shout say na God. You are on your own. No be God do am at all. You are on your own. You disappoint yourself to use your brain to know the good and the bad wey God, wey be the neighbor wey God just send give you. Even though you dey sleep o, you wake up, e dey with you. And on judgment day, na him go stand with you between you and God. Your children no go dey there again. So if all these things wey you dey commit, go reason am well. If you dey use the name of God o, any name you dey use o, on the last day, we tell. Thank you very much, my brother, my sisters. Abeg, this video, make una help me share am. Make una help me share am. Una try to follow me also. Wow, well, see. Una do well. Una do well. Oba Atokpe is Oviedo Mahin. Oviedo Mehin, Oviedo. Benin boy. So, abeg, I'll use one of my song to end this thing, you know. Try to follow me up, you know. Abeg. Una still try to dey share some of my songs. Let me say, person dey know finish. The one wey I know, wey I talk well, make una take am from me. The one wey I no still talk well, make una use una hand rub belle, rub una belle, rub una heart, rub una mind, una belle, who get belle, who no still get belle, make e rub e six pack. Forgive me of any way I offend you. But still think am in the other way o. Say this life wey we dey, my brother, my sister, it's not worth committing evil. See oyibo. No be say dem no dey commit o, but their own get how e be. But black, it's time to wake up. No be say blacks never wake up, but the ones wey don wake up dey few. It's time for many, many to wake up. Many, many. Make we raise the percentage. Make we raise the percentage. And make e high small. Make e high small. Make e no just dey low. No be say as our papa dey make everything just be like that. E no good like that. Because the world dey change. There's no way we can do it. The world is changing and it will keep on changing. So thank you, my brothers and my sisters. Una do well. So, yeah, off this thing. Una do well. And thank you very much. Thank you, thank you, thank you. So, have a nice day. Have a nice night. Abi? That one no be English. Have a nice night. Quick ba. Have a nice night. Have a nice night. Have a nice day. Have a nice night and day. Now that they say now. Have a nice night, nice night, and nice day. God bless you. And as I end the video, I pray for you that the God Almighty that created heaven and earth, our fathers, all the ancestors, will give us the understanding of the life we are living. To know that committing of evil, killing yourself because of papa and mama, doing different things you don't supposed to do because you want to make your family okay. So you go know say at the end, na you go stand with God o, to talk how you take use that your body wey be your temple. Papa and mama no go dey there. Brother and sister no go dey there. Mama, pikin no go dey there. Even when pikin don grow, dem go leave you. To first tell you say, na sign say that day when you go dey with God, dem no go still dey there with you. You just help to bring the soul to exist on this planet Earth. They are here on their own mission. You are alone. You are alone. You are alone. Thank you. Yes. Bye bye you. So, bye.